Berogi chomzosa malus strakpi gyurzosa masong. Soswe gorsing goberestos. Blanzom tamazom. Assalamu alaikum. Shachan Times channel khana program Sodechan Baltistan Jibas Lakure. Ghulam Abbas Sode Thons. Gopi programi tamsiring no jasa besatpa. Stroshaks chiktula kutil dan luxis nyokchina these sone du paskaliyo. Stomp chunanis stroshaki zadiot ziret. Sula dukpa nangchi, sula changchi, sula blagla shangchi, sula thangchi, yani thangdukpi jangli stroshakun. Sula purba, sula kamji ka dulba, sula rilba, sula kyalba besel dan chuksat. Stroshak bakchila thurgubla shorba yanamat. Rilike, obiersi pya. Strakpa gomola yargubla shorba yanmin ka tursakla purba pokpin. Strakpa radla karses kyongan dulbin. Sabah shigi pyakpe gazal chi zeriyot. Khnamil zodi kasnin kere rarosgun chaakwada strakpa. Chifan karses esin kyonse di lakton metpi handokpo. Berok zat chompin. Ta programi reaksi jabespi gopi tamlo. Berogi chomzosa malus strakpi gyurzosa masong. Gyurba chikpo shayot pola zeret. Chikpo ergolok chuttangen pakse yani chipse drulbola sazeret. Ta berogi kuri chomzokpo pangse strakpi druljokpo besna. Kuri chomzokpo sa bjetpin strakpi druljokpo sa migway. Kya gola jabesat. Di sokshak chitula kutil dan luksi snyokchi kak sone dukpo skaliyot. Gulabla beslungi parding nudukpa. Sogi nezob dare gulchen la zukpa. Yo khud insan kuni fariseng. Tamlobinu berok na strakpas tanpin. Zerbok sholla zere na khlan la kuchukfin. Mikhpela mibjik zereyot. Yo ryasit kuni farisayin. Yo pa soso dunu byungma korpika yulpo bijik sangwin. Ngadang men mo mifchar gospin. Yang yulchi, yang komchi khpeben khosna, ngadang ngati duglang si chimpoin sa mikhatpin, yung kansing sa mithon min. Dewakla ya tamlogoyin, berogi chomzo sa malus, strakpi gyurzo sa masongs. Diring jabe nisi tamlo. Soswe gonsing gobore stos ya soswe gonsing gobore sta. Ya tamlo kwana ye ka ngarir gola ziwat. Ya tamlo ma ngang la zer faduk samet. Ma khodai jawasik. Dusen naso oma ngari shala ngang churup taben. Yung ayi pyuma chatpin. Medna jawani wala nilas berkyang yung ayi pyungen korbo inpa. Ngari gue kan nati yoda medzo ngala takpa met. Duse takpa gut ngayang kunsok po ngati barin chan po yot pinna. Ekaji ayi pyuma topna kangza sopo. Siang chor yot pi sok dole zerbi in. Dunu ngati tapki ngati nangi prupi. Ngati gyapto dunto. Ma ngati soswe duglang kun chitsok po yot dolastos. Soswe gonsing goberesto. Ngati gonsing goberestana ngati jimo kurik biapogot. Dopap dongo go chak sansa eka ayi pyumana ngati jimo sa kurik masong go khlat sa makhlat. Biango si sangan khlosena khahor po gash salatru daks. Apo mespong ekserchui karbia bior moyot pi tamlong zere sonset. Eka ayi pyungen korwo pa dunu ngati duglang kunla, ngati gongsing goberestana, yede wakla yongla yangi pyume ayipun ati mali jastashispun. Diri tamchiri sumiresi tamlep shatpo. Blanzom, tamazom. Ngati basti tamlong chit pa chigargasha, yopa yorin tos. Insan yakson luksir gelamping lamsnabe, otna tsoksin.
Duse gola jawab espi tamlo na duse jawab espi tamle skang po sok le yot. Gola jawab espo soswe gonsing goborestos duse jawab yo blanc dom thang mazdom. Blanc insan yirgwe payetak sokshin payetak chile dere zawane sadir makam. Sning po blanc yogla. Sning po struma sning ko sning ka yobari derpin. Khlo chinmo ho digama ngati blanc po hokla. Insan irgwe shalu shasna gangma pa strosa blanc po. Di tamlo vinu blanc po yeri nang po. Yeri pruprong. Yeri zoom po in zerbi ishara in minpi sor in. Medna blanc po turma tang sistam se yor yang. Chok pa dunu sing pa chasosa ngati nang po strang ti yak po. Palan khongoy pru. Kwe pono let dong ismang tang dot met. Ina yang yeri jawan bu sune yang bo kore nyot. Yeri zung po yeri so dong bechas zerchas la chik snang beseda. Ta yeri jawan bu chanpe galemen na nang ko oma met. E jaga nima pisin sons met na kola nyit sat pa met. Chigla kol sang ma kyut pa met. Ta yang chigla jalta ben kona yung zerbi karo tak siagwe yang. Yo ata sarma, yo baba kasal, yang dunu yeri blanc dom, thang mazdom. Di tamlawi nisir kampo, dunu nga chin nangpwe, prupi zam tungpwe, tukbyos, dehna yulmi, sami, dromi, donge tukbyos. Ya, diri sa tamle pshatpi, khperi sirpo ma yekha yaks. Eri si yang tamlo nisumi pshatpo baltan la kure onkan, yazyo, khoda ifari.